12, inklui RAEOA no mós Ataúru. Ne'ebé maka ema barak tebes ne'ebé maka bá partisipa, i ita hatene katak atividade iha dia 12 liubá, i remata kedas iha loraik ne'e, dia 12 loraik remata, i depois, horiseik, ita-nia materiál sensitivu sira, liuliu materiál ezame sira, mós lori fila fali mai iha fatin sekretariadu nian, i horiseik kedas, reuniaun ida ne'ebé maka atu hala'o hosi ekipa júri no sekretariadu, i foti desizaun ida katak ohin ne'e ita komesa abertura ba iha korresaun ba ezame provas kulturál nian. Iha fatin ida-ne'e, ha'u hakarak agradese ba Sua Exelénsia Ministra Edukasaun, ne'ebé maka kooperasaun di'ak tebes ho Ministru Interiór, Sua Exelénsia Ministru Interiór, ne'ebé bele delega ita-nia ekipa tékniku sira ne'ebé maka durante ne'e apoiu tebes, ekipa tékniku, ekipa sira ne'ebé maka profisionál tebes, i durante dala barak ba ami mesak de'it karik, susar uitoan, maibé tanba sira-nia ajuda, sira-nia tulun, maka foin ita bele hala'o servisu ida ke bele ita haree difisil, maibé ita bele ultrapasa. Ne'ebé Señór Domingos da Costa Belo ho nia ekipa tomak, ne'ebé maka hamutuk ita de'it. Maibé, dala barak apoiu mós husi Edukasaun, Señór João Magno, ne'ebé maka sempre apoiu ho ekipa téknika sira, entaun hamutuk ho sekretariadu, ne'ebé maka ita sira halo servisu ida ke di'ak tebes, ne'ebé dala ida tan agradese tebes ba ministra, bele haruka ema ne'ebé maka iha kualidade, iha koñesimentu di'ak, koñesimentu kle'an, ba apoiu ba ekipa sekretariadu, i ohin ita bele tama ona ba iha korresaun ba ezame provas kulturál nian. Iha momentu ida-ne'e, ha'u mós hakarak hato'o mós husi lia-menon husi Sua Exelénsia Komandante Jerál, ba ekipa júri, no ekipa tékniku sira, ohin iha lia-menon importante ida nafatin atu ba ita hotu ne'ebé maka iha júri, no mós iha sekretariadu, servisu nafatin ho profisionál, servisu nafatin ho imparsiál, la haree ba, tanba ita hotu hatene katak iha ne'ebá, iha mós ho porsentu lubuk ida ne'ebé mak fahe tiha ne'ebá. Porsentu 20 mós ba iha polísia nia oan sira, porsentu 20 mós ba iha veteranus nia oan, porsentu 20 mós ba iha gender, i mós iha 40% ba iha jerál, ba ema hotu-hotu. Entaun, ita hatene katak iha ne'ebá, pasti iha ita-nia oan sira mós partisipa iha, mós sira mós partisipa iha, ba iha kandidatu ne'ebé maka hakarak duni ba polísia. Mas karik ne'ebá, ita nafatin hatudu ita-nia neutralidade, imparsiál, hodi nune'e para bele halo servisu hotu-hotu bele la'o di'ak. Tanba ita hotu hatene katak servisu ida-ne'e, ema hotu akompaña. Liuliu média sira. Média sira-ne'e akompaña durante ita-nia prosesu ne'e la'o, i depois to'o provas kulturál mós sira sei nafatin akompaña, maibé foin daudaun ne'e, ha'u la haree Juvenal la mosu hela. Juvenal la mosu. Maibé sira sempre akompaña nafatin, iha to'o sai nafatin ba iha públiku. Ne'ebé, ida-ne'e mak lia-menon Exelénsia Komandante Jerál ba ita hotu para atu hala'o servisu hodi di'ak. Ita agradese tebes ba ita-nia ekipa tomak ne'ebé mak hala'o. Tantu iha tinan ida-ne'e sira entrega podér tomak ba ita para atu halo rekrutamentu. Ita tenke kuida didi'ak, ita tenke ho responsabilidade di'ak, para fiar ne'e kontinua mai nafatin iha Polísia Nasionál Timor-Leste. Kuandu ema fiar ba ita maka ita halo buat ruma maka la loos, maka ita bele hatene katak halo rekrutamentu mai fila fali, bele polítiku sira dada fila fali ba fatin seluk, sei la mai fila fali iha PNTL. Tanba ne'e maka iha fiar ne'ebé maka ita tau iha kabaas, tau iha kabaas para atu lori, para labele monu ba rai. Ida-ne'e maka importante liu. Ikus liu agradese mós ba ekipa júri, ekipa sekretariadu ne'ebé maka desloka ba iha munisípiu. Tau fiar katak ita-boot sira mós bá akompaña, halo observasaun ba provas kulturál ne'ebé maka hala'o iha dia 12, ita-boot sira-nia deslokasaun ka hahú husi dia 10, dia 9, depois dia 11, dia 12, balun fila mai dia 13, ha'u fiar katak ita-boot sira kole, balun moras, ou ba Suai Covalima nian moras, tama to'o ospitál, tau tiha soru, maibé hamuit nafatin, firme nafatin, akompaña nafatin, iha prosesu tomak no fila fali mai iha komisaun nian. Ida-ne'e maka ita hakarak fiar katak ita-boot sira-nia servisu ne'e, responsabilidade ne'ebé maka tau ba ita-boot sira-nia kabaas ne'e bele lori ho di'ak. Ne'ebé, señora Neolita, Neolita maka moras. Ne'e ita-boot sira la akompaña, bisa akompaña, hotu-hotu ne'e moras, mas bele di'ak. Ne'e, ami firme nafatin to'o. Feto bele firme, nusá ita mane sira labele. Feto bele, i mane bele liu. Bele prosesu tomak bele hala'o ida-ne'e. Ne'ebé atu informa Exelénsia Ministra katak, ne'e ami iha jéneru ne'e, feto mós komu iha, mane mós iha, iha sekretariadu mós iha, iha mós iha parte júri mós iha, iha mós husi parte júri husi, iha husi gabinete interiór mós iha, maibé ohin, oras ne'e daudaun akompaña Sua Exelénsia Ministra Interiór ba iha Japão, señora Smith. Ne'ebé mak la hamutuk ne'e. Ne'ebé iha mós iha jéneru na'in-rua, ne'ebé mai husi Portugal, akompaña ida-ne'e. Ne'ebé prosesu tomak ne'e, hotu-hotu asesu, hotu-hotu akompaña iha. Ne'ebé dala ruma ema balun atu ko'alia, dehan katak, oh, ida-ne'e la loos lai, ida-ne'e, iha sivíl mós iha laran hotu iha, para la'o servisu. Husi mós husi fiskalizadór no monitorizasaun, maka señór Moisés, ne'ebé koordenadór maka xefe de gabinete Ministru Interiór, señór Paulo Assis, ho nia ekipa tomak, ho mós husi PNTL maka parte komandante komandu administrasaun, nia feto ida tan, ne'ebé mós akompaña iha prosesu ida-ne'e, iha mós husi Parlamentu Komisaun B, iha mós parte husi Elitan, maibé tanba oras daudaun kala sira prepara hela be, ohin la seidauk bele hotu-hotu ekipa sira-ne'e la akompaña hela. Mas ita hotu fiar katak iha tempu besik mós bele akompaña prosesu ida-ne'e, para prosesu ida-ne'e bele sai, bele sai di'ak liután ba agora no mós ba iha futuru mai. Ha'u hanoin ida-ne'e de'it mak ha'u hato'o, dala ida tan agradese ba Sua Exelénsia Ministra Edukasaun, tempu okupadu tebetebes ho servisu seluk, maibé Exelénsia bele sente katak iha de'it ezame, provas kulturál, ho polísia, rekrutamentu polísia mós importante tebes, entaun fai tempu bele to'o mai hamutuk ho ita ne'e, ne'ebé dala ida tan agradese tebes, maka ne'e de'it, obrigadu barak. Muito obrigado, Excelência. Tuirmai, ami konvida Sua Exelénsia, Ministra Edukasaun, Señora Lúcia de Jesus Soares, atu hato'o breves palavras, ao mesmo tempo, abertura ba koresaun prova kulturál. Tempu nafatin ami entrega. Obrigadu. Exelentísimu Señór Komandante Jerál, Exelénsia Junta reprezenta, Señór Prezidente da Komisaun, Prezidente Júri, Señór Moisés reprezenta Señór Ministru Interiór, Señór Komandante sira hotu ne'ebé marka prezensa ne'e, ha'u temi, ida karik ha'u temi sala, ha'u prefere ha'u dehan katak todos os protocolos observados. Boa tarde. Boa tarde. I ha'u ladún hanoin karus avaliadores sira hotu, minhas senhoras e meus senhores. É com grande honra e sentido de responsabilidade que me dirijo a todos vós nesta cerimónia de abertura da correção dos exames de admissão de novos agentes da Polícia Nacional de Timor-Leste. A realização destes exames representa um marco fundamental no processo de recrutamento, pois garante que a seleção dos futuros agentes da nossa polícia se faça com base no mérito, na competência e na transparência. A PNTL desempenha um papel central na preservação da segurança, da ordem pública e na consolidação do Estado de Direito Democrático em Timor-Leste. Por isso, a qualidade dos seus recursos humanos deve ser assegurada desde o primeiro momento através de um processo rigoroso e justo de avaliação. O Ministério da Educação sente-se honrado em colaborar com a Polícia Nacional neste esforço conjunto. O nosso contributo, através da organização e elaboração do processo de exames, visar garantir kredibilidade, ekuidade e konfiansa por parte de toda a sociedade timorense. Permita-me, nesta ocasião, expressar a minha profunda gratidão a todos os técnicos e avaliadores que, com dedicação e profissionalismo, asseguram que, a partir de agora, a correção dos exames decorra com imparcialidade, seriedade e responsabilidade. A vossa missão é nobre, pois dela depende a entrada na carreira policial de mulheres e homens que, no futuro, irão zelar pela paz e pela segurança de todos os cidadãos. Caros avaliadores, a tarefa que agora se inicia exige de vós atenção minuciosa, imparcialidade absoluta e compromisso com os princípios da justiça e da transparência. Cada exame que hoje corrigem representa um sonho, uma esperança e uma oportunidade para jovens timorenses que aspiram servir o país com coragem e dedicação. Desejo que este processo de correção decorra com serenidade, rigor e integridade, de forma a garantir que os melhores candidatos possam prosseguir na sua formação e, mais tarde, assumir com dignidade a farda da Polícia Nacional de Timor-Leste. Karik kalkulei ho tetu, Ministériu Edukasaun, ami só bele kontribui teknikamente, iha faze ne'ebé mak ami bele kontribui, i ami mós agradese tebetebes ba PNTL ne'ebé maka ba kontinua nafatin, iha kooperasaun di'ak tebetebes ho Ministériu Edukasaun, ami sente katak ida-ne'e responsabilidade ida i ami mós interese boot tebetebes atu instituisaun rua ne'e no futuru atu bele kooperasaun di'ak liután. Tanba realidade hatudu katak estudante sira mós, iha sira eskola mós hetan apoiu husi polísia komunitária, i nune'e mós iha workshop barak-barak kona-ba transporte rodoviáriu, kona-ba asuntus barak tebetebes ke PNTL kontribui ona di'ak tebetebes ba iha, liuliu ba ensinu sekundáriu jerál i tékniku vokasionál, i mós iha kuandu halo rekrutamentu ba bolsa de kandidatu dos profesores, hala'o mós iha liuhusi kooperasaun ho Akademia Polísia, halo formasaun iha Rairogo, ne'ebé mak PNTL kontribui iha hanorin orden medidas ba profesores sira. Ne'e buat ida furak tebetebes, ke ita hahú katak dixiplina, ema hotu-hotu tenke dixiplina tanba bainhira sira atu mai sai polísia, sira sei sai estudante, ne'ebé mak iha papél do Ministériu da Edukasaun. Tanba nune'e, kooperasaun ida-ne'e, ami agradese tebetebes, i mós tékniku sira-ne'e, sira mak tékniku ne'ebé mak durante ne'e halo korresaun ba ezame nasionál, i mós elaborasaun de pontus de ezame nasionál. Entaun, ha'u bele hatete katak ita-boot sira bele fiar ba sira, sira bele halo servisu ne'e ho di'ak to'o mak ne'e. Sira-nia moin sira-ne'e, dezde ke halo servisu tinan barak iha Ministériu Edukasaun, to'o ohin loron sira-nia hira sempre kaer mákina ba korresaun de ezames nasionál, ne'ebé maka tinan barak ona, nia rezultadu mós kredivel tebetebes. Hodi nune'e, dala ida tan, agradese tebetebes ba PNTL, bainhira de'it presiza apoiu Ministériu Edukasaun, tuir ami-nia kompeténsia, tuir ami-nia responsabilidade, ami prontu nafatin atu koopera, i kooperasaun ba oin tenke forte liután. Hodi nune'e, ha'u hanoin to'o ne'e de'it, ofisialmente ha'u hakarak hatete abertura korresaun ba provas kulturál kandidatura PNTL tinan 2025, ohin dia 15 de outubro de 2025, ofisialmente ita loke. Muito obrigada, Excelência. Programa tuirmai, entrega simbólika dokumentu korresaun prova kulturál. Ami konvida Sua Exelénsia, Prezidente Júri, atu entrega simbolikamente dokumentu prova kulturál ba Sua Exelénsia, Ministra Edukasaun. Tempu nafatin, ami entrega. Obrigadu. Muito obrigada. Konvida Sua Exelénsia nia rua bele hola fatin. Tuirmai, ami konvida konvidadus meza de onra, no mós komandante sira hotu ne'ebé partisipa ne'e, atu bele observa direta ba mákina ne'ebé mak halo korresaun ba prova kulturál. Tempu no fatin ami entrega. Bele kámera sira, bele close up kámera. Kámera ne'e mak importante. Agora se tenke labele haree. Tenke labele haree, se so. Se mate ni nyawa mo se pa sira ba mai ba te ne. Sin. Rezultadu sin ba ne'e, mai ke sei lista ne'e. Mai ke sei lista. Print out lista. Sin. Ne'e paresidu hanesan ezame nasionál. É, hanesan ezame nasionál. É, ita la dúvida. Ita la dúvida. Kemudian A nian, B, B. Jadi nilai saida lah. Nilai saida lah, baik kita. Masih kedua. Iya, B. Jadi labele kona-kona ne'e nulis. Labele tau ona ka? Bele, bele, bele. Lae, por lae. Aleluia. 1 minuto 50, 90 folhas. 90 folhas. Manuál itu, manuál. Manuál itu, ne'e, konflitu de interese, ema. Certo. Prepara. Loos, mas. Laiha, error laiha. Betul sai hotu kedas. Ne'e laiha, sai hotu kedas. Sin, mas seria kapasidade reál, mas persentajen, ne'e? Depende. Iha regras, iha, ne'e? Regras. Sira soma hamutuk ho be. Sin. Dezenvolvimentu be, 200 palavras, ne'e, mas foin be determina nia finalidade. Sin. Entaun, ne'e só be, soal pilihan de'it. Iya, sin, iya. Ajuda tebes be lalais. Menos parte ida. Como é que ajuda? Obrigadu barak. Di'ak, tuirmai ami konvida Sua Exelénsia na'in-rua, no mós komandante sira hotu, ba observa direta ba iha prova, korresaun manuál ba dezenvolvimentu 200 palavras. Depois kontinua. Depois kontinua ho kafé lorain ne'ebé mak prepara tiha ona. Obrigada. Númeru sai, nada la sai. Númeru sai, nada la sai. Bele haree de'it, labele book. Matéria ne'ebé mak kandidatu sira tuir ezame eskrita. Ne'e seidauk finál, ne'e seidauk finál. Tanba sistema ne'e, oke, sistema ne'e. La'ós sira, oke.